Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Poyraz, Nilo'ya ve Hayri ile birlikte yine böyle bir ormana geldik. Poyraz, bu ormanda neler varmış biliyor musun? Arabalar çocuklar. Şimdi Poyraz kırmızı Bugatti'siyle ormanda bulduğumuz arabaları toplayacağız. Çok fazla araba olduğu söyleniyor Poyraz. Acaba doğru mu? Bunun için şimdi keşfe çıkacağız. Ama burası bir orman olduğu için Poyraz biraz dikkatli olmamız gerekiyor anneciğim. Karşımıza hayvanlar çıkabilir. Biz ne getirdik bu yüzden? Bir su tabancası çocuklar. Şimdi suyu yok. Ama su yok mu içinde? Su doldurmayı unutmuşuz. Bakalım pikniğe geldik ya, yanımızda acaba su getirmiş miyiz? Bir kontrol ediyoruz. İşte getirdik tabii ki çocuklar. Şunu kullanabiliriz Poyraz. Su tabancasını şimdi suyla dolduracağız. Poyraz, nasıl dolduruluyor? Ben bilmiyorum anneciğim. Şöyle açalım bunu. Evet Poyraz, tut bakalım. Çocuklar, bunun su haznesi de çok küçükmüş. Hemen dolacak o zaman. Şöyle dolduruyoruz. Bunu koruma amaçlı yanımızda götüreceğiz, tamam mı? Çünkü hayvanlar çıkabilir Poyraz. Burası bir orman sonuçta. Her şey olabilir. Ayı çıkabilir, aslan çıkabilir. Hatta dinozor bile çıkabilir diyorlar. Çünkü onların yumurtaları var. Kapatamadım. Yumurta mı? Sen yumurta mı gördün burada? Evet. Ben görmedim Poyraz. Bir bakmam gerekiyor anneciğim. Biraz Ver bana anneciğim. Şunu bir iyice sabitleyelim. Sen onu tut anneciğim. O zaman bu bizim işimize yarayacak. Hatta suyu da yanımızda götürelim. Çünkü suyu bitebilir Poyraz. Şöyle döndürüyorsan onu sıkı tut, sarı yeri. Heh, oldu işte. Biz hazırız ama Nilo'yalar yok. Çocuklar neredesiniz? Hadi gidiyoruz ya, araba toplayacağız. Nilo'yalar nereye gittiler? Poyraz, kayboldular mı ormanda acaba? Hadi arabayla gidip önce onları bulalım. Önce Hayri ve Nilo'ya yaramaz çocuklar. Neredeler? Önce onları bulmalıyız. Poyraz, döndür anneciğim. O tarafa gittiklerini düşünmüyorum. Gel bakalım, Nilo'ya en son buralarda geziniyordu. Eyvah, bize yardım edin. Bu Hayri'nin sesi. Nereden geliyor Poyraz? Çocuklar, Hayri'nin sesini duyduk. Gel bir bakalım. Bu dikenli ağaç Poyraz. Eyvah eyvah, onlara dikenler battı o zaman. Çocuklar, iyi misiniz? Hayır, her yerimize iğne battı. Ay Poyraz, şimdi onu nasıl indireceğiz? Yanında bir şey var mı? Bunları buradan önce indirmemiz gerekiyor anneciğim. Su tabancasıyla bir deneyelim. Ay, araban da gidiyor geri geri. Poyraz, kapat anneciğim. bunun el freni var. El frenini çek o zaman. Tamam mı? Ama gitmesin, tamam mı? Arabamız geri geri giderse arabaları toplayamayız. Nilo'ya çöpün içinde kalmışsın ya. Poyraz, yardım et ona anneciğim. Hayır su sıkma. Niye su sıkıyorsun? Al bakalım. Ay bakalım. Bakalım. Ay, saçlarına, kafasına hep dikenler batmış. Bana da battı ya, beni de kurtarın. Tamam Hayri, Poyraz şimdi sana da yardım edecek. Poyraz, Hayri'yi de yavaş bir şekilde indir anneciğim. Batmış mı? Kontrol et. Şuraları görüyor musun? Bakalım, evet çocuklar, kafasında bile bakın diken var, görüyor musunuz? Hem çöpler hem dikenler var bu ağaçta. Hemen uzaklaşalım çocuklar. Arabaya geçin. Herkes arabaya geçsin. Poyraz'ın arabası da geri geri gidiyor. Nilo'ya sen de şöyle otur ama Nilo'ya yer kalmadı. Bugatti çok küçük. Nilo'ya da şöyle durabilir galiba. Hadi çocuklar, artık arabaları toplayabiliriz. Sakın Poyraz'ın arabasından çıkmayın, ayrılmayın, tamam mı? Tamam. Hadi Poyraz, gidelim. Şu tarafa doğru gidelim çocuklar. Hadi bakalım, Poyraz'ın elinde... Poyraz, o su tabancasını bırakabilirsin aslında dökülmüyorsa. Çünkü karşımıza bir şey çıkarsa kullanırız. Nereye bırakacağım? Şöyle bırak. Dökülmüyor değil mi? Dökülmüyormuş. Bak, şöyle kalabilir. Evet. Arabayı daha rahat kullanmanı istiyorum. Gidiyoruz çocuklar. Araba görüyorum sanki. Hadi uzaklaşalım buradan biraz. Neredeymiş bulmaya çalışalım. Gidiyoruz çocuklar. Şöyle. Burada da dikenli bir ağaç var. Bir bakalım mı? Evet. Burada arabalar. Poyraz. Hemen buraya gelmelisin. Kırmızı bir araba buldum. Bunu buradan nasıl indireceğiz peki? Dikenler var Poyraz. Dikkat et, tamam mı? Poyraz'ın eline diken batmasın. Çok dikkatli bir şekilde bunları alacağız. Evet. Kırmızı bir arabamız oldu. Demek ki dedikleri doğruymuş. Evet. Bizim Bugatti'nin aynısı. Bu da oyuncak olanı değil mi? Evet. Hadi koy bakalım arabaya. Harika. Poyraz'ın küçük bir Bugatti'si de oldu çocuklar. Bakalım bu dikenli ağaçta başka araba var mı? Burada da var. Sarı araba. Yaşasın. Bir tane de sarı arabamız oldu.
Onu da koyalım Bugatti'mize. Onu da koy. Kırmızının yanına koy. Evet. Poyraz artık sıkışacaksın. Biz araba topluyoruz sonuçta. Poyraz bir buraya gelir misin? Şurada pembe bir şey gördüm. Yoksa bu da pembe araba mı? Bu ne? Aa, şunu bir elimize alalım. Aa, bir dakika. Poyraz bu ne? Bu bir yumurta. Dinozor yumurtası mı? Ay Poyraz dinozor mu var anneciğim? Şöyle bakalım çocuklar. Dinozor yumurtası bulduk bir tane. İçinden minik yavrular çıkabilirdi. Ay çok tehlikeli. Neyse biz ona dokunmayalım. Eğer dinozor yumurtasıysa dinozor buraya gelebilir çünkü. Tabii ki annesi buraya gelebilir. Doğru söylüyorsun. Aa bir dakika. Yine bir araba buldum. Sarı taksi. Onu nasıl alacak Poyraz? Çok arada çünkü. Dikenler elimize batabilir. Şimdi ben şöyle bir taş alıyorum çocuklar. Ya da bir sopa tarzı bir şey var mı Poyraz? Şöyle bir bakalım. Şunu kullanabilir miyiz? Bir deneyelim çocuklar. Bunu indirmeye çalışacağım. Poyraz da tutacak. Poyraz geliyor. İşte indirdim. Al bakalım. Yaşasın. Sarı taksimiz de oldu. Yıkayalım. Yıkar. Evet eve götürüp yıkarız Poyraz. Kirlendiler çünkü biraz. Hayırın üzerine oturmuştum az önce. Sen onu niye aldın ki eline? Dinozor şeyini duyunca Poyraz hemen gitmiş su tabancasını getirmiş çocuklar. Şimdi kullanmayacağız Poyraz. Şu anda sıkıntı yok. Biz yumurtayı açarsak dinozor gelir. Biz karışmayacağız, yumurtalara dokunmayacağız. Şimdi Bugatti'ye otur bakalım, böyle de dizme anneciğim. Bak şöyle arkalara koyabilirsin arabaları. Şöyle sana yer açsınlar. Daha araba toplayacağız. Araba ormanı çünkü burası. Hadi gidiyoruz. Bu ağaçta bütün o arabaları topladık. Şimdi başka yerlere gidelim. Poyraz geri gelir misin? Gel. Ah araba çıkmıyor. Evet. Bugatti çok güçlü ya. Harika. Poyraz hedefimiz şurası, tamam mı? Oraya doğru gidiyoruz. Orada da bir ağaç var, dikenli ağaç. Eminim orada da vardır arabalar. Evet yaklaştık çocuklar. Gelin bakalım. Şurada da dikenler var. Dikkatli olmalısın ama gerçi sen arabadasın. Sana diken batmaz. Hayır sür. Niye iniyorsun? Hayır in, getir buraya. Arabayı orada bırakamazsın. Buraya yaklaştıracağız. Çok uzakta. Hadi bakalım, arabayı biri kaçırır öyle. Niye indin anneciğim? Dikenlerin üzerinden geçeceksin. Ve ağaca doğru yaklaşacaksın. Gel bakalım. Gel. Gaza bas. Hayır yetmiyor. Gelir tabii ki, Bugatti çok güçlü. Evet. O dikenlerin üzerinden geçti. Ay bir dakika dur. Bir arabamızı düşürdük. Kırmızı küçük Bugatti burada kaldı. Onu da vereyim. Zorlandık bir yer. Evet zorlandık ama geldik çocuklar. İşte ilk arabayı yine buldum. Yine dikenlerin üzerinde sarı bir araba. Poyraz küçük değneği ne yaptık anneciğim? Onu da attık galiba. Neyse aldık en azından. Ben 2 tane. Onu nereden buldun? Buradan Harikasın. Bir taşla 2 kuş vurduk. 2 tane arabayı birden bulduk çocuklar. Şimdi onları da ver bana anneciğim. Şöyle bir arabamıza yerleştirelim. Düşmesinler. Onu da içine doğru atabilirsin. Evet. Şimdi bakalım başka var mı? Poyraz bir tane daha buldum. Hep sarı araba var. Demek ki bu dikenli ağaçta da sarı arabalar varmış. Poyraz şimdi... Ay dur, evet orada dikenler var Poyraz. Bir dakika Poyraz. Bu ne? Bir tane daha dinozor yumurtası. Bu ne ya? Burada çok mu acaba dinozorlar var? Hatta Poyraz, bak burada da bir tane varmış. Bunu görmedik. Mavi bir tane daha dinozor yumurtası. Eyvah. Gerçekten dinozorlar var galiba. Poyraz dur ben almaya çalışayım istersen. Şöyle düşüreyim anneciğim. Evet. Aldık ama dikenlerin arasına düştü yine. Anne ya tekerleği. Ne oldu? Tekerleği mi kırıldı? Kaybolmuş. Bence kırıldı Poyraz düşürünce. Neyse gel bakalım. Onu da şöyle koyalım. O zaman şuradan da bir uzaklaşalım çocuklar. Poyraz arabaya otur bakalım. Devam ediyoruz. İleriye gitmeyelim. Orası biraz uzak kalıyor çünkü. Döndüreceğiz Poyraz. Bana doğru gelin bakalım. Nilo'ya da düşmesin. Poyraz çıkar anneciğim. Ters döndürüyorsun. Diğer tarafa ya. Öyle değil. Diğer tarafa döndür. Şöyle.
Hadi bakalım. Şimdi böyle geliyorsun. Harika. Nilo'ya düşmesin. Nilo'ya kendini sıkı tut. Dur düştü. Ay Poyraz üzerinden geçiyorsun. Evet. Nilo'yanın saçları falan da çok kirlendi. Eve götürüp bir banyo yapmak gerekecek. Şöyle gidiyoruz. Hedefimiz bu taraf bu sefer. Haydi bakalım. Araba buradan geçer mi? Buralarda hep dikenli ağaçlarla dolu. Bakalım arabamız buradan geçebilecek mi? Harika. Tıkandı Poyraz, gitmiyor artık. O zaman kalsın araba orada. Biz buradaki küçük arabaları toplayalım. Hadi gel bakalım. Poyraz buraya bir gel bakalım. Burada çok ilginç bir şey var. Çabuk gel Poyraz. Bu da neyin nesi? Çocuklar burada çok arabalar var ama kocaman da bir dev yumurta. Bu yoksa bakayım şöyle. Dinozor yumurtası mı? O zaman büyük dinozor çıkar o zaman bunun içinde. Emin misin? Evet. Acaba kırsak mı bunu? Çocuklar bunun içinde dinozor olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü bu çok büyümüş. Korkuyorum çünkü Korkuyor anne musun? babaları geliyor. Bence bir deneyelim Poyraz. Madem buraya kadar geldik. Bu büyük sürpriz yumurtanın içinde ne varmış? Gerçekten dinozor mu yoksa başka bir şey mi görelim? Ama önce şu arabaları bir toplayalım çocuklar. Dinozor gelmeden arabaları almış oluruz böylelikle. Al bakalım. Arabalarım aslında. Olabilir mi sence? Bunlar dinozorun arabaları mı sizce çocuklar? Yok ya nasıl oynayacak? Aynen ya, dinozorlar arabalarla oynayamaz ki. Ben şimdi bunu kırıyorum. Siz arabaya geçin çocuklar. Bu kırmızı sürpriz yumurtanın içinde ne var? Hemen deneyeceğiz. Korkuyorum çünkü anne babaları geliyor ya. Poyraz, eğer gelirse anneciğim önce arabayı bir çıkarmamız lazım. Yoksa gitmiyor, tıkandı ya orada anneciğim. Bir kalk bakalım. Önce bir arabayı güvene alalım. Siz hemen kaçacaksınız, tamam mı, dinozor çıkarsa? Bir al bakalım geri. Dur ben de şöyle bir ittireyim. Tamam. Orada durabilirsin. Şimdi çocuklar bunu ağaca atacağım. Ağaç bunu parçalayacak ve içinden bakalım ne çıkacak. Hazırım ben. 1, 2... Hey çocuklar, tam da tahmin ettiğimiz gibi. Dev bir dinozor çıktı içinden ve bana doğru geliyor. Poyraz kaçın çabuk. Keşke kırmasaydık sürpriz yumurtayı. Çocuklar şuna bakın. Demek ki bu ormanda çok fazla dinozor var. Diğer yumurtalar da büyümeyi bekliyor. Ay hemen kaçmamız lazım. Sonunda çocuklar biraz uzaklaşabildik ondan. Ama hala arabalar var. Onları toplayamadık. Şimdi dinozor bakalım orada mı çocuklar? Oradaysa elimde şey var. Sen merak etme, seni korur o, tamam mı? Elindeki su tabancası onu seni korur. Çünkü dinozorlar suları sevmiyorlar. Uzaklaşırlar bizden. Şimdi Poyraz ileriye doğru gidelim, o kırmızı yumurtayı kırdığımız yere doğru. Niye? Orada arabalar var. Ben gördüm o arabaları. Hemen onları da toplamalıyız ama Nilo'ya Poyraz ne yaptı? Nilo'ya altta kaldı. Poyraz geri git bakalım. Eyvah! Nilo'ya ezildi. Saçlarına bakın. Poyraz neden dikkat etmedin? Nilo'ya şöyle dikkatli bir şekilde dur. Seni şimdi bırakacağız, tamam mı? Artık Nilo'ya bize katılamayacak. Ne? Çünkü yaralandı. Kaza geçirdi. Burada. Poyraz işte bak. Sürpriz yumurtayı kırdık ya anneciğim. Burası. Ama dinozor yok. Nerede sizce? Şöyle bir bakalım. Poyraz burada görünmüyor. Hayır burada durma. Burada arabalar yok. İleriye gideceğiz. Hadi gel bakalım. Geçmez ki. Bir deneyelim. Şuradan gelsene. Neden buradan gelmiyorsun? Arabayı kullanıyorsun. Düzgün yolları tercih etmen gerekiyor. Gerçek araba da öyle yapıyor. Tabii ki düzgün yolları tercih edersek arabamız zorlanmayacak. Bak Poyraz, işte bir tane buldum. Dikenlerin üzerinde küçük bir araba. Bunu da al bakalım. Yaşasın, bir araba daha bulduk. Dinozor gelmeden bütün arabaları toplamalıyız. Dinozor gelirse elimde bunu sıkarım. Evet, elindekini sakın bir yere bırakma. Poyraz nereye gidiyorsun? Gelsene anneciğim. Bu taraftan yapacağım. Tamam, doğru. Bakalım Bugatti buraya kadar tırmanabilecek mi? Hadi Bugatti, yukarı doğru tırmanabilirsin sen. Şuraya Poyraz, nereye gidiyorsun? Şuraya Poyraz, dikenlerin olduğu...
Durun gitmeyin. 2 tane daha buldum. Bunları da alalım. Evet şimdi Poyraz şu tarafa doğru. Döndür sen. Döndür bakalım. Evet işte burası Poyraz. Tamam dur. Nereye gidiyorsun? Arabaları görmedin mi? Hadi in o zaman. Arabalar burada. Evet Poyraz. Şimdi bunları da alalım. Ama ben bir dinozor sesi duymaya başladım. Yaklaşıyor mu sence buraya? Nerede? Burada sanki. Bir bakayım Poyraz, o taraftan değil arka taraftan geliyor ses. Poyraz yine doğru tahmin. Dinozor buraya doğru yaklaşıyor. Ama daha arabaları alamadık. Önce ona doğru sıkmamız lazım. Yaklaş. Sık şimdi. Sık. Daha fazla Poyraz, suyumuz bitmesin. Yanımıza fazla su da almadık. Dinozor korktu çocuklar. Kaçıyor, suyu gerçekten sevmiyormuş. Hadi git bakalım. Uzaklaş buradan Poyraz. Biraz daha sık bence. Sık anneciğim. Birazcık daha gitsin o tarafa doğru da rahatlıkla arabaları toplayabilelim. Evet tamam. Şimdi arabaları toplayalım. Biraz var değil mi suyumuz? Şimdi bu arabaları toplayana kadar dinozor gelmesin. Beyaz araba var Poyraz. Onu da al anneciğim. Bakalım. Ay hala buralarda dolanıyor Poyraz. Şu anda yine bize doğru geliyor. Al bakalım su tabancasını. Getir. Tam isabet ettirelim. Evet işte burası. Sık bakalım. Sık. Çocuklar şu yaramaz dinozora bakın, bizim peşimizi bırakmıyor. İşte öyle kaçarsın. Suyumuz mu bitiyor? Aa, bu hiç iyi olmadı. Dinozor bunu duymasın Poyraz. Bittiğini duyarsa geri gelecek. Hadi git bakalım. Git, aferin sana. Poyraz uzaklaşıyor anneciğim. Başka araba kaldı mı? Ama hala burada yumurtaları var. Demek ki onun yuvası burasıymış Poyraz. Hadi arabaya bin. Poyraz beni burada bıraktın. Nilo'ya. Poyraz Nilo'ya kaldı. Poyraz'ın umrunda bile değil. Poyraz arkadaşımızı kurtaralım. Dinozor onu yiyecek yoksa. Bakalım dinozor geliyor mu? Dinozor yaklaşıyor. Poyraz, dinozor Nilo'ya doğru yaklaşıyor. Onu oradan almamız lazım. Acele et. Dur Nilo'ya, Poyraz geliyor. Poyraz geri çıkıyor çocuklar. Bakalım Poyraz Nilo'ya'yı kurtarabilecek mi? Dinozor da dev oldu. Neler oldu dinozora? Poyraz al ve kaç hemen. Çabuk. Sizi yakalamaya geliyor bu yaramaz dinozor. Uzaklaşın bakalım. Sonunda kurtulduk çocuklar dinozordan. Biraz uzaklaştık. Hadi gelin bakalım. Su şeyini unuttum. Neyi anneciğim? Ay dur vereyim onu. Bu şu anda bize hala lazım çocuklar. Bunu yanımızdan ayırmamamız lazım. Suyu doldurdun mu? Aferin sana Poyraz. Suyu tam doldurduk çocuklar. Çünkü hala dinozor gitmiş değil. Bu ormanda bir yerde saklanıyor. Ama biz arabaları aramaya devam edeceğiz. Bu arada çocuklar bakın, biz arabaları ararken neyi hak ettik? Bakın jelibonlar. Poyraz bu arada dinozorlar jelibonları çok seviyor. O yüzden görmemesi gerekiyor. Sakla bunu arabanda anneciğim. Görmesin, tamam mı? Şimdi araba ararken aynı zamanda ne yiyeceğiz? Jelibonları da yiyebiliriz. Nilo nerede? Yersin dinozor. Dinozor mu? Dinozor jelibonun bir tanesini yerse hepsini ister. Çünkü çok seviyorlar. Ama Nilo'ya yok. Nilo'ya nerede? Çocuklar yine Nilo'ya'yı kaybettik. Nereye gitti acaba? Şöyle yine bir bakalım da. Ay dinozor gelip götürmüş olmasın Poyraz. İmdat, yardım edin. Bu Nilo'yanın sesi. Poyraz arkadan geliyor. Şuradan anneciğim. Oraya doğru gitmemiz lazım. Evet, Bugatti ile gideceğiz. Şarjımız bitmesin, tamam mı? Şuraya doğru. İyi bakalım, o bize yeter şimdilik. Şimdi çocuklar Nilo'ya neredeymiş bulalım. İmdat, yardım edin. Geliyoruz Nilo'ya, sakin ol. Dinozor yaklaşıyor. Dinozor mu yaklaşıyor? Neredesin? Buradayım işte, ağacın üzerindeyim. Ağaç mı? Poyraz görüyor musun? Ben de göremedim. Gel bakayım. Elinde su tabancasını bırakma, tamam mı? Çocuklar Nilo'ya burada bir yerde ağacın üzerinde olduğunu söylüyor. Nilo'ya neredesin? Buradayım işte. Poyraz buradan geliyor anneciğim. Araba burada kalsın. Park et anneciğim, kapat arabanı. Gel bakalım, buradan bir yerden geliyor sesi. Nilo'ya seni kurtarmaya geldik. Neredesin? Ay Poyraz buraya çıkabilir misin? Dikkat et anneciğim. Yokuş üstü çıkıyoruz. Biraz dikkatli olmalıyız. Hadi Poyraz, düşeceğim. Nerede ya? Hani? Bakalım. Nilo'ya oraya nasıl tırmandın sen? Ben tırmanmadım.
Nilo'ya. Arabalarını vermemizi istiyor. Ne? Arabalarını mı? Poyraz, topladığımız bütün arabalar dinozorunmuş. Ay ne yapacağız? Nerede dinozor? Şimdi gelecek. Beni bir an önce buradan indirin. Ama elimde yine şey var. Tamam, gelirse bile Poyraz suyumuz bitebilir ya. Ya gitmezse suyumuz bitecek. Ay hadi ama. Düşmek üzereyim. Tamam Nilo'ya dur. Şimdi bir şeyler bulalım da seni indirelim. Dinozor gelmeden Nilo'yanın oradan inmesi gerekiyor. Ama ne yapacağız? Bir şey de yok. Boyumuz da yetmiyor Poyraz. Bence birini çağıralım. Sihirli periyi. Evet. Hadi çağır bakalım. Peri. Bir daha. Sihirli peri. Buraya gel. Buraya gel. Bakalım sihirli peri gelecek mi? Ay ağaç kırılacak o tutunduğu dal. Dal kırılırsa Nilo'ya düşecek, çıtır çıtır sesler geliyor. Geldim çocuklar. Aa, sizin ormanda ne işiniz var? Bu orman çok tehlikeli. Burada dinozorlar var. Evet biliyoruz sihirli peri. Zaten dinozordan kaçıyoruz biz de. Aa, Nilo'yanın ağaçta ne işi var? Dinozor onu oraya çıkarmış. Arabalarını aldığımız için. Senden yardım istiyoruz şimdi. Tamam merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım. Nilo'ya'yı bir an önce oradan indirmen gerekiyor. Arabaları almış da dinozor. Yok almamıştır Poyraz ya. Aa, dinozorun sesini de duyuyorum. Sihirli peri acele etmelisin. Hemen indiriyorum Nilo'ya. Bekle biraz. Olamaz. Dinozor geldi işte sihirli peri. Acele et dedim sana. Hemen indiriyorum. Poyraz sık bakalım ona biraz uzaklaşsın. Yaklaş anneciğim. Ay çok sinirlendi. Görüyor musun? Bağırıyor. Poyraz sana doğru geliyor. Uzaklaş. Uzaklaş Poyraz. Nilo'yu oradan indirmemize izin vermiyor. Poyraz bana verir misin anneciğim? Ay geldi biraz bu tarafa doğru gel. Sana doğru geliyor Poyraz, kaç. Sen arabaya doğru git anneciğim. Sihirli peri onu indirecek. Git anneciğim. Hayır ya burada kaldım. Poyraz bırakma beni. Merak etme Nilo'ya. Sihirli peri seni şimdi oradan indirecek. Ay tamam Nilo'yacığım özür dilerim geç kaldım. Hemen şimdi indiriyorum seni. 1, 2, 3. İşte oldu Nilo'ya. Bir an önce Poyraz'ın yanına gitmelisin. Ama dinozor burada nasıl gideceğim? Poyraz çok uzakta. Poyraz buraya gelmez değil mi araban? Ay ne yapacağız? Nilo'ya seni oraya doğru yuvarlayacağım tamam mı? Ay dikenler var. Başka çaremiz yok. Çünkü dinozor yaklaşmak üzere. Aa sihirli peri de gitti. Gel bakalım Nilo'ya. Seni yuvarlayacağım. Poyraz da seni alacak. Nilo'ya dinozor geliyor. Hazır mısın? Ben hazırım. Poyraz uzaklaşma. Buraya gel. Ben geliyorum. Hadi Nilo'ya. 1, 2, 3 geldi. Çabuk. Nilo'ya geldi. Poyraz onu alman gerekiyor. Dinozor da ona doğru geliyor çocuklar. Çocuklar tekrar ağaca çıkaracak. Poyraz dikkatli ol anneciğim. Dikkatli yavaş. Ay çok yaklaştı Poyraz. Bunlar yok. Jelibonlar mı yok? Evet. Yemiş. Ay seni yaramaz ya. Niye jelibonlarımızı yedin? Poyraz şu anda da sizi yemeye geliyor. Hemen arka git tamam mı? Acele et. Hadi bakalım çabuk uzaklaşalım. Çocuklar hala jelibon istiyor Poyrazlardan. Evet kaçıyoruz. Çabuk çocuklar acele edin. Jelibonlarımızı yedi ama neyse ki biz kurtulduk. Merak etmeyin, şimdi markete gidip jelibon alacağız tamam mı çocuklar? Biz kendimiz kurtulduk. Önemli olan buydu. Hadi buraya doğru gel Poyraz. Ve şimdi bu ormandan gitme vakti. Çünkü dinozor her an bizi bulabilir çocuklar. Bu ormana gelirseniz siz de dikkatli olun tamam mı?